Ciaŋ wut mi yuth ni ji̱ mɛn yɛ liŋ bɛ. Wut mi tëë mi go̱o̱r ni kɛ ji̱ la wä kiɛ go̱o̱r wä bi la ciɛk di cäŋ dɔ̱ŋ la tëë mi go̱o̱r ni jɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Wut mi yuth ni ji̱ la bɛɛ kä ji̱ ɛn ni mi tɛɛk mi go̱o̱rä. Mi tɛɛk mi go̱o̱rä bɛ ben kä ji̱ bɛ jɔɔc. Mi cɛ dun min go̱o̱rä mi cɛ jɛ bɛ rɛ ni kɛ bak kɛ kɔr ni̱n ni kiɛ kɛ kɔr cuɔ̱ɔ̱ŋ. Mi ji̱n wi̱cɛ cop lɛɛr, wi̱cɛ wä yɔt kä kiɛ wi̱cɛ wä text bɛ rɛ nyɔk. Cäŋ dɔ̱ŋ mi wee wä duun jɔk bɛ ben wä ni ji̱ kɛ excuse bɛ ben jiök ni ji̱ cɛ la busy kiɛ jɛ tɛɛk mi lɛɛlɛ. But ciɛ busy ɣöö tɛɛ dun mi go̱o̱r ni kɛ ji̱. Jɛn kuɛ ji̱ ki bɛ la option. Cɛ rɛ ram mi te war da̱ŋ wäl thiec so dee bä jal war mɛ walɛ bä jal kɛ war mɛ, bä jal kɛ war mɛ walɛ. Wun mi kui̱ use ni ji̱ la läth ji̱ wi̱i̱ tuɔ̱ŋä la diri jal wi̱i̱ tuɔ̱ŋä anytime diri pɛn diri rot riam thil mi naŋ kɛ thi̱n. Wun mi kui̱ use ni ji̱ cäri jɛn bi walɛ kɛ thilɛ future. Mi ci wä thiec jɛ kɛ ruany ti di̱t ti ciɛ dee wä ti dee nueŋ lɔŋ la cuk ni ji̱ thilɛ jɛ ta̱a̱. Wun mi use ni ji̱ biɛ ŋa̱c la bɛɛ kä ji̱ kɛ wä go̱o̱r mi benefit. So mi thil mi kucä benefit. Bɛ ta̱a̱ go̱o̱r wä bia cɛ kiɛ dee mi wun mi ku yuni ji̱ cia dee mi but kɛɛl bɛ thil mi lɛɛl yɛn ɛ. So la go̱o̱r mi but yɛn kɛɛl bɛ tek mi cɛ kɛ kiɛ dɔŋ lɛɛl yɛn mi lam. Yuni ji̱ la näk ni thaal du energy du. Mɛn ni puɔ̱nydu kɛ mi go̱o̱r ni kɛ thil mi go̱o̱r bi ji̱ ɛ cɛn ciɛ lat kä mi gɔaa ciɛ dee mɛn nyuɔth ji̱ wä ciɛ lat kä mi gɔaa. Ko ciɛ ji̱ guic la raar rɛy tëkä dɛ but bä ni yɛn cɛ rɛ kɛ business, cɛ rɛ kɛ business. Ɛ ji̱n option i̱. So tit rɔɔdun kä wun mi yuuth ni ji̱ cɛ diɛɛr dee ruac kɛ man wä ma dee ruac kɛ kɛ dee rɛ ŋu lɛl. Thil mi naŋ yɛ thi̱n ku gak wala ci gak mi go̱o̱r yi ko mi jiɛn bä thil mi thäär yɛ thi̱n but ɛ ɣöö ŋäc yɛn raan mi yuɔth kɛ jɛ la thiak kɛ la bumɛ lɔŋ wä bɛ mal jiɛn nyal mi yuɔth kɛ jɛ wut la bumɛ lɔŋ wä bɛ mal jiɛn. La kuɛ ji̱ control bɛ ji̱ ku trap. Ŋuɔnɔ kɛ pressure mi di̱t mi jɛ wee go̱o̱r duɔr kɛ ji̱ kɔn pressure yi. Wun mi ku yuuth ni ji̱ ala min la di cɛ cip lɔcdɛ. Guic ni ji̱ la wä thil mi tuɔɔk kɛ ji̱. Cɛŋ tin ca wä luth kɛ kɛ ciɛk. Kɛ nhiam diaŋ a ji̱ nɛnɛ. Ciek ɛ luuc ŋuani. Kuɛ multiply ni ŋuani rɛy tëk. Ciek mi ciek kam dapdu bɛ yi moc gat. Ci lɛni jiɛɛŋ wi̱i̱ kä thuk ci ri̱ŋ ciɛ wä kɔk. Bi ciek bɛ ben thal bɛ kɛ mat thi̱n mɛni kuɛn. Iyɔ kɛ thiaŋ ci dee mɛn jiɛn in dhɔn anan no̱o̱ŋ mi nan kɛ cäŋ däär. Bi ben jiek tɛɛk ɛ dhɔn ti ŋuan in kuɛn ca moc kɛ dhɔn ti ŋuan. Mi nan kä mi ciek ɛ jɛn in ba luɔc ji̱. Ciaŋ in ca ji̱ bi luɔth kɛ jɛ ciek jɛn ɛn. Kɛ nhiam luth ciɛ mi thop kɛn jɛ ɛ mi lat kɛn jɛ. Ji̱n mi lätdi mi gɔaa ba ji̱ luɔth. Mi thilɛ mi lätdi ca ji̱ dee mi luɔth. Mi nan ɛ lätdi ɛ jɛn bi luth kulɛ no̱o̱ŋ. Thilɛ luth mi no̱o̱ŋ kɛ baaŋ ɛ ba kam ji̱. Wut mi ci gaak kɛnɛ ciekdɛ kä jakɛ kam niɛn kɛ ɣöö ba bi latdɛ nɛy ti kɔ̱ŋ. Ci ciek ku thil luth kɛ ji̱ niɛŋ gua̱a̱mɔ. Rɛwdɛ nyɔk nɛy ti kɔn ba ruacdun ti ba bi lat kɛ ciɛ muɔɔr wal nɛy ti kɔ̱ŋ ci kɛn ŋa̱cni jɛ ɣöö te ni män da̱a̱r rɛw cäŋ. Ji̱n wut ɛmɔ yɛn ɛ ciekdu kɛ jiɛn da̱a̱r rɛw la män. Duɔ̱ɔ̱r jɛ nɛn ji̱n wut mi lɛ di ŋa̱k nɔm yɛn ɛ ciek kiɛ tɛɛri tɛɛri yɛn ɛ ciek. Ciek cɛ ji̱ bi luɔth. Ciek cɛ rɛ gat kɛnɛ jiök. Ta̱a̱ nan ci gaatku mi ci ŋi̱i̱c kɛ jɛ ɛ jɛn ta̱a̱ bikɛ riak kɛ ji̱ kä bikɛ riak kɛ community a bakä wä nɛn raar nɛy ti kɔ̱ŋ. Jiök mi ci ŋi̱i̱c la wä cam na bɛ na bɛkɛ cam raar. Mɛn ɛn täämɛ mi ci jiökdu jiök cam na cam na. Mi go̱o̱r ɣöö ba ji̱ luɔth ciek go̱o̱r ɣöö kɛ nhiam bi ciek biɛ kɔn luɔth. Ciek cɛ ji̱ luth kɛ min latdi. Ciek luth ji̱ kɛ min latdi kɛ ɣöö luth ciɛ mi thop kɛ baaŋ ɛ mi lat kɛn jɛ. Ciekdu mi wi̱i̱ la̱t kä mi gɔaa kiɛ wi̱i̱ la̱t gɔaa bi yi̱ŋ luɔth. Min diɔ̱ɔ̱diɛn ji̱n wut mi jiök ciekdu thilɛ kɔn yio̱w. I̱ wer ɛ wer kä nyiee muɔɔr ku kiɛ kä mänh ku wä den kɔn yio̱w. Ciek ŋäc yɛn ɛ life dɛ kuɛ depend kä mood. Ku tɛn ni lɔcdɛ walɛ ku jiäk ni lɔcdɛ. Thia̱k kɛ dee rɛw wä la̱r nyier tɔ̱ ɣöö ram mi naan go̱o̱r yio̱w ɛ cɔwdä. I̱ ruun bi nyier tɔ̱ bikɛ wä wä raar ba ciötdu ji̱n wut ba wä naŋ raar. Ɛmɛn kɛn bi kɛn wä gui̱ni yɛ ɣöö wut mi la lim ni män kiɛ wut mi den ci ku thil luth wanɔ. Duɔ̱ɔ̱p ɛ dɔ̱ŋ ca yɛ bi luɔth kɛ jɛ ciek. Mi ci ben cieŋ kɛ thiaŋ bi ciek bi ben thiec kä kuäni ŋuc ɛ thil mulaak kä ŋi̱i̱c ɛ thil ɛ yio̱w ti ci thop ciekdu. Ciekdu cɛ yɛt kɛ cɛ dee mi thal. Ciekdu cɛ dee mi thal cuenydɛ. Ɛ ji̱n bi duɔ̱ɔ̱r ŋunɔ ba kulɛ bä loc mi ki̱n duɔ̱ɔ̱r thop ciekdu kä bi ben thiec kɛ duɔ̱ɔ̱r bi ciek bɛ ciökdu bɛ naŋ raar. Cɛ luth kä mi dɔ̱ŋ min ci ciek wi̱c dee mi luɔth kɛ jɛ. Ciekdu mi cɛ tekɛ bi mi ji̱ di̱t kiɛ cɛ tekɛ war mi ji̱ di̱t kä ciɛ ji̱n kɔkɛ kä ci thiec yio̱w tɔ̱ jiäkä kɛni kiɛ kuak tɔ̱ jiäkä kɛni. Ciekdu derɛ kɛ nöŋ cäŋ mɛn yio̱w wut mi dɔ̱ŋ ɛ dee yɛn tekɛ den mi duŋ di̱t. Ciek cɛ bi luɔth mi wi̱i̱ math kɛ kɔaŋ ɛlɔ̱ŋ mi wi̱i̱ la bi cäŋ ci math kɛ kɔaŋ. Ŋäc yɛn a män ti ŋuan cäŋ ni kɛn cäŋ kɛ kui̱ gankiɛn. Män ti ŋuan la raan ja go̱o̱r ɣöö derɛ dak pat kɛ kui̱ gankɛ kɛ ɣöö ciek nhɔɔk gaat kɛ cärɛ man pilɛ. So ji̱n wut ɛ ɣöö ba ji̱ luɔth ɛ ciekdu. Kɔaŋdu math ɛ mäth mi wi̱i̱ la bi̱i̱ ni ciaŋ ci math kɛ kɔaŋ bi cäŋ. Ciekdu ŋi̱i̱c jɛ li̱m ni jɛn kiɛ mi wee gua̱a̱th mi wee wä jek bɛ ji̱ gɛr kɛ wut mi dɔ̱ŋ. Thiak ɛlɔ̱ŋ. Ciek cärɛ nɛn. Tämɛ kɛ run waŋ mi ci baak. Bi wä bi nhiamdu bi ɛ wi̱c kɛ nɛn. Mi li̱t ji̱ kä mi jiɛk la thia̱k ɛlɔ̱ŋ bɛ la̱r ji̱ rani. Mi wä yɛ wä la̱r ji̱ rani ba wä ŋa̱c community. Mi wä yɛ ŋa̱c community ba bɛ niɔk la̱r ji̱. Ciekdu ɛ jɛ la nɛn kamädu yɛn community. Ɛn raar rɛy dam la go̱o̱r jɛ wä bɛ nhiamdɛ bɛ guic kɛ nɛn. Bi waŋdu wä guic mi tɛɛkɛ dhuɔɔr walɛ tɛɛkɛ dɔɔm walɛ waŋ mi gɔaa. Ɛ jɛn ta̱a̱ nan lätdi kä ciekdu mi lätdi ciekdu kä mi gɔaa ba wä nɛn ɛ community bi community bɛ ben luɔc ji̱. Ciekdu ɛ jɛn la nɛn kamädun. Wut mi pɛl pɛl la liŋ car ciekdɛ kiɛ la liŋ ruac ciekdɛ. Ciek wä ruacdɛ kɛɛliw bi cu liŋ ni ɛ kɛɛliw. Tɛɛkɛ gua̱a̱th kɛ wä ciek bɛ tɛɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛ nyɔk ɛm car ɛ cäŋ ɛ mi jiäk cu jiöŋ ɛ car wu jiäk ɛ mi wi̱i̱ jiö car wu jiäk la nyuth jɛ jɛ. Cɛ i̱ bi luɔth. Biɛ jiök inɛ ɣä kä ca̱r ɛmɛ te di̱t biɛ naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p luth ɛmɛ gɔaa. Rɛw rɛ jɛ nɛn ciɛ ɣöö ji̱n wut i̱ bi rɔɔdu cu pal ciɛk. Kä ciɛ ɣöö dɔ̱ŋ i̱ ca i̱ bi cu luɔth i̱ ciɛk. No, ɣɔw tɛkɛ border. Te kɔn kɛ border. Thɛmɛ wi̱i̱ wec mi dɔ̱ŋ ci raan dee ben ɛ thilɛ passport ɛ bɛ ben rɛy wec mi dɔ̱ŋ. Ɛn raan thilɛ kɛ passport. Ɛmɛn ni ji̱n. Ciek du tɛkɛ border, ji̱n ti kɛ border, ɛn raan kä kɔn diaal tɛkɛ border. Mɛn ji̱n yɛn gaatku border ɛ luth. Thil ram mi dee ben ɛ bɛ boundary ɛ bɛ ben kɔt. So ŋä yɛn ɛ wä la na gak thil ram mi dee ben kä tir ram mi dɔ̱ŋ. So dɔw kɛ kor. Ɛn raan tɛ kui̱dɛ ti ram mi muundɛ. Luth ɛ mi te thi̱n ɛ mi ca na ŋar. Ɛn raan dee yi̱ŋ te luth. Ciaŋ ram mi dak pɛlɛ kiɛ ram mi kui̱ny ŋɔak. Ram mi kui̱ny ŋɔak mi ciaŋ la jɛn te ni yɛn kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Mi te ni yɛn mi lac yɛn ɛ te yɛn kɛ ŋak nɔm kiɛ te yɛn kɛ tɛɛr. La jɛn ni ciaŋ te ni yɛn kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ jɛn ŋäc ŋɔak. Ɣöö ram mi kui̱ny ŋɔak la ruac jɛ kɛn i̱ car. Lɛpdɛ la puɔlɛ la leny i̱ cär kɛ kɛ wuɔr. Lɛpdɛ la puɔlɛ cär kɛ riey nhial. Bi ŋiɛth dee kulɛ lɔ dɔɔt. Thokdɛ ɛ busy. Ŋiɛth dee thilɛ jɛ network. Cɛ wi̱cdɛ cu tot kɛ thabla. Cɛ ki̱i̱dɛ cɛ cu bath. Bi ram mi pɛl pɛl kulɛ jek. Kulɛ liɛŋ ni jɛn ɛlɔ̱ŋ kä ɣöö dee kulɛ ruac ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ji̱n mi li̱ŋ ni ji̱n ɛlɔ̱ŋ bi ŋɔak bi ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ. But mi ruac ni ji̱n ɛlɔ̱ŋ thilɛ mi bi ŋa̱c. Kɛ ɣöö ti kɔn ɛ latdi bäni kɛ rɛy lɔaacdu thilɛ mi ji̱ di̱t mi wëë rɛy. So kä mi ni na ŋɔak. Bi ram mi kui̱ny ŋɔak bi wi̱cdɛ biɛ jek ɛ Sahara Desert kiɛ desert. Bi ram mi ŋäc ŋɔak bi wi̱cdɛ biɛ jek dɛm ni nhial thi̱n kiɛ tɛk ɛ rup. Ram mi kui̱ny ŋɔak ɛ jɛn i̱ jɛn ŋäc ti diaal. Cɛ i̱ go̱o̱r ba luek kiɛ ba moc kɛ cum. Jiök ɛ na ŋäc ɛ ti diaal. Ɛn mi ca no̱o̱ŋ nhial ɛ jɛn i̱ tɛk ŋäc thi̱n. Kɛ ram mi pɛl pɛl la mal ɛ ciaŋ ram mi kui̱ny ŋɔak la mal ɛ jɛ ŋa̱c. Mi cɛ ŋa̱c ɛ ram ɛ nhɔk ɛ tɛɛr kä jɛn i̱ ŋäc ɛ ti diaal ɛ jɛn. So bi ram mi pɛl pɛl bi ram mi kui̱ny ŋɔak kulɛ jakä ɣöö jɛn tɛɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Bi ram mi kui̱ny ŋɔak kulɛ wä feel proud la ɣöö jakä rɔɔdɛ i̱ dɔ̱ŋ jɛ ram mi ŋäc ŋɔak. Kuëël ɛ kui̱ kɛ ɣöö ram mi pɛl pɛl lo̱k ni gak kiɛ lo̱k ni tɛɛr. Kɛ ɣöö ci ram mi pɛl pɛl ɛ ku thuŋ ŋa̱c ɛ ɣöö wi̱cɛ thilɛ ja̱th. Wuɔ̱ɔ̱r jɛ nɛn ram mi dak pɛlɛ. Mi tɛɛ duer mi cɛ duer kiɛ cuk pel in la wɛ bɛlɛ ni ti kɔŋ. Ɛ ci ma wä bili ŋi̱i̱ni yɛn kä duerɛ kiɛ bɛ ku lään kä duerɛ kiɛ wä dɔŋ cɛ rɔɔdɛ bi nyɔk. Bɛ kulɛ wä la̱th ni ɛ wi̱i̱ ni ɛn tɔ̱ kɔ̱kiɛn. Bɛ puɔ̱nydɛ kulɛ jakä bɛ feel ɛ gɔaa kɛ wä ciɛ jɛn tɛɛ duer rɔ. Bɛ kulɛ a wɛ car ram tɛɛ duer i̱ ram mi dɔŋ. Lo̱k mi bɛc bɛc ram mi dak pɛlɛ. Nhɔk ni mi cum cum. Ram mi dak pɛlɛ. Ca jɛ luek kiɛ ca jɛ lät duerɛ. Kɛ ɣöö ti diaal a wek naŋ personally. Ɛ nyɔk bɛ yi jiäk la ɣöö ji̱n gua̱n tɛɛr mi wi̱cɛ wä luek. Ŋɔaani da̱ŋ dhieec ɛ ti. Cukɛ lä raan rɛy tɛkädu. Cukɛ nyuak yɛn raan dhieec ɛ ti. Min nhiam ɛ planning mi tɛɛkɛ mi ci rialikä tɛɛkɛ mi go̱o̱ri ɣöö bi la̱t. Nyin tɛɛkä ti diaal ca rɔ̱diɛn lot kɛ ɣöö dee kɛ yuŋ ŋa̱c yɛn i̱ diaal. Ciɛ ɣöö ci cu tɛɛ ca̱r mi ji̱ di̱t bi naath cu jiök go̱o̱r ɣöö bä nɛmɛ la̱t. Nyimaar kuɛn kɛ jɛ. Cä tɛɛ lan mi ci di̱t bä jiɛn run wa̱a̱ wi̱c ɛmɛ. Tämɛ ri̱wdan ti ŋuan te talpon kɔn kɛ password. La jiäk talpon ran lɛp kɛ jɛ kɛ nhiam kiɛ lɛp kɛ jɛ kɛ pin kiɛ ba lɛp kɛ tëk. Kä tëkdu thilɛ jɛ password. Ci tëkdu ci päl nɛy diaal a ɣöö wänɛ kɛn thi̱n ja̱cdɛ mi ŋa̱c kɛ kɛn. Kä talpon ɛn kui̱ lɛ jakä ɣöö ca bi ŋa̱c nɛy diaal ciɛ moc kɛ password. Cär kɔn ti gɔw kiɛ plan ni kɔn go̱o̱r kɔn ɣöö banɛ kɛ la̱t. Cär kɛ kuay. Ɛn tämɛ ji̱n mi ci kuay cikɛ pi̱th cikɛ nyɔk ɛ wa̱a̱t. Dee kɛ lɛ ciɛk kiɛ dee kɛ lɛ tëk. Ɛ jɛn ta̱a̱ nan te cär kɔn. Cär kɔn wuɔ̱thni kɔn pi̱th kɔn kɛ. But mi wi̱i̱ kɛ wä la̱r raan cikɛ nyɔk ɛ wa̱a̱t. Bi go̱o̱ri kuay kɛ ci di̱t kiɛ bi go̱o̱ri cär ti kɔŋ. Ko̱mɛ ci ku thuŋ la̱r naath cikɛ ku wäät cikɛ rɔɔl cikɛ jiɛk. Tämɛ kɔn cieŋ kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n success du ɛ jɛn la jiɛk lɔc ram dɔ̱diɛn. Failure du ɛ jɛn la tɛth lɔc ram dɔ̱diɛn. Tɛth lɔcdu ɛ jɛn la jiɛk lɔc ram dɔ̱diɛn. Jiɛk lɔcdu ɛ jɛn la tɛth lɔc ram dɔ̱diɛn. Min rɛwdɛ cu raan lär weakness ni ku. Gua̱a̱ny nyuɔ̱ɔ̱nidu cu ilär raan. Cikni diaal di cu lat history du. Tɛ ram mi jaŋ ni puɔ̱nyni kuɛ gɔaa kɛ ram mi bee ben ko̱r ni buɔt ku rɛy caŋ. Duɔ̱ɔ̱r jɛ nɛn. Gua̱a̱th ɛnan lät raan weakness ni ku kiɛ gua̱a̱th nyuɔ̱ɔ̱ni thi̱n. Ba kɛ liŋ la ɣöö gɔw kɛ. But kɛl kɛ rɔaadɛ mi wä riet kun ɔ guay yɛn ram mi ci lar weakness ni ku kiɛ ŋaŋ nɔm kiɛ tɛɛr kɛl. Ŋäcni ɛ ba kɛ use against ji̱n. Rɛwdɛ nyɔk. Weakness ni ku ba kɛ use la wä ɛ kɛn la identity kä ji̱. Identity ni ku kɛ weakness ni ku. Diɔ̱ɔ̱diɛn nyɛ du bɛ ŋäth wä i̱ ji̱n nyuɛn. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ cɛ bi guiy ni struggle ba ben guiy ni success. Mi ci kulɛ success bi ni diaal kulɛ ben kä ji̱. Mi ku struggle, who cares? Diɔ̱ɔ̱diɛn ɛn ci dee mi la raan mi ci mi gɔaa lat. Ci raan luɔk, ci raan moc duɔ̱ɔ̱r. Cu ilɛ raan. Nɛy ti ŋuan la cua bänä liak wi̱i̱diɛn bi cu jiökni mäcdu kiɛ raandu. I̱ cä ŋui̱ni ca luäk kui̱ lɛ go̱o̱r ɣöö bi la ram mi gɔaa kɛ ɣöö ma bi la raan go̱o̱r ni ɣöö bi la ram mi gɔaa. Gɔɔy cɛ ca̱a̱dɛ cɛ ilɛn go̱o̱r i̱ bi na ben jiök gɔaa ram mi gɔaa la ŋi̱i̱c kɛ ni jɛ. Mi gɔaa mi ciɛ lat kä bi bä la̱r na ci mi gɔaa ciɛ lat. Cɛ lɛn ŋot ɛ la mi gɔaa. Ɛ den mi ci piŋ ni ɛ ɛ cäŋ lɛ di ɛ la mi gɔaa mi ciɛ thuŋ lar. Ɛ ciɛ lar cɛ la den. Gɔɔy ciɛ mi nyuɔth kɛ ni ɛ naath ɛ mi ciaŋ kɛ ni ɛ. Ɛn gɔɔy ɛ bum wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ biɛt. Ji̱n mi jiök na i̱ ji̱ ram mi gɔaa kä run bi na ben ba i̱ ben thiec kɛ luäk nyuth na wä ji̱ ram mi gɔaa mi wa i̱ ben thiec run bɛ luäk nɛy. Kä ci na bɛ ben luäk ba i̱ ci wi̱c ala ram mi jiääk. Ŋuandiɛn cu rik dhuaarun cukɛ lär naath kiɛ rik ji̱ gɔaalun cukɛ lär naath. Kuɔm wi̱i̱ kɛ wä la̱r raan ram mɔ run mi wee tɛmɛ tɔt mi wi̱i̱ a gak. Kiɛ lɛn lɛ wä jiɛn bɛ rik dhuaarun bɛ kɛ wä la̱t nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ba rik dhuaarun kiɛ tɛ̈ni dhuaarun ba kɛ wä use against your family. Kä ram mi ji̱ ben ni dhɔrun cɛ lany cɛ bäl. Ɛ bɛɛr ɛn do̱l huge red flag. Ji̱n gaŋ dhɔrun gɔ̱a̱n ram mi ben in kä ji̱ gɔ̱a̱n ram mi kɔt ji̱ kä ram mi kɔt dhɔrun. Gaŋ dhɔrun min dhiecdiɛn kiɛ min jɔakdiɛn. Ɛ kui̱ yio̱o̱ni cu na lär ɣöö ti yio̱w mi ji̱ ram mi te yio̱w. Kä mi ji̱ ram mi thil yio̱w cu na lär ɣöö thilɛ ji̱ yio̱w i̱ ji̱ ram mi can. Ko̱ naath mi ji̱ ram mi te yio̱w. Ba wi̱ni ji̱ ɣöödi tɛɛk mi go̱o̱r ji̱ kɛn go̱o̱r ji̱ mi ti̱i̱t. Ciaŋ naath la gɛr rɔɔdɛ mi ti̱i̱k yio̱w. Kä mi thilɛ ji̱ yio̱w ca ji̱ bi luɔ̱th ko̱ naath luɔ̱th kɛn yio̱w. Mi lot ni ɣöö cu tëkdu cu i̱ nyuuth naath. Tëkdu a kua gɛth ni yɛ. Ko mi kueckɛ ca ja yarkɛ. Mi ŋa̱ckɛ ɛ jɛ la yarkɛ. Wuni kɛnɛ di thiak ciandiɛn ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kɔn man ku ciandiɛn la jakä mi bum bum. Kuanɛ ciandiɛn la ben jakä bɛ thiak leny ni päm kɛ thiak. Wut tin go̱o̱r rɛy tëkädɛ kɛ naŋ diɔ̱k bäkɛ kuën yɛn ni gɔw. Min nhiamdiɛn wut rɛy tëkädɛ go̱o̱rɛ mal. Wut mi cɛ ben cäŋ bi ben muɔ̱ɔ̱n yɛ kɛ ruaacni, bi ben muɔ̱ɔ̱n yɛ drama ni, bi ben jiɔni yɛ thilɛ cieŋ mu laak ŋän go̱o̱r kok kɛ warɛ mɛ, ŋän go̱o̱r kok kɛ rop mɛ ca yikɛ. Yio̱w la ka tɛt kɛ piny wala ka puɔn kɛ wi̱c yath. Kä tɛkɛ wun mi dee tɛ yio̱w mi dee rɛ pa̱a̱c cɛ dhɔrɛ cɛ moc kɛ mu laak. Tɛ wun mi dee tɛ yio̱w dee rɛ ciek dee dak. Tɛ wun dee tɛ yio̱w dee rɛ gaat kɛ dak. Ji̱n puɔ̱nydu ŋi̱i̱c yɛ yio̱w thilɛ kɛ puc ŋi̱i̱c yɛ mɛn ɛ ji̱n. Ma cikɛ kɔk kɛ jɛ rop, ma ci war, ma ci kɔk kä rop, ci kɔk kä ci mulaak, ma ci luäŋ kɛ no̱o̱ŋ ni jɛn wä thil kɛ. Walɛ derɛ wä derɛ na wä mac i̱ ko ba yio̱w kul no̱o̱ŋ ba i̱ ben kɔk mulaak. Wuni ma nɛn yɛn kɛ kap kɛn ti buɔ̱m buɔ̱m. Kɛ wä wut mi tɛɛ mi lo̱kɛ ci cua wä ni yɛn wi̱c ca rap bɛ wä ruac kiɛ bɛ wä ruac kɛ nɛy di kɔ̱ŋ kɛ kui̱ kɛ mɛn tuɔɔk dhɔrɛ. Kɛ yɛn män kɛ kɔn män kɛ ɣöö ciek mi tɛm mi cikɛ guɛc kɛn cɔwdɛ la wee la nɛy diaal jälɛ ruac wi̱c carɛ kiɛ bɛ wä la̱r yɛ nyiee män kiɛ män nikɛ i̱ tɛɛkɛ mi tuɔɔk kamädiɛn. But wut mi tɛm mi tuɔɔk kamädɛ kɛn ciekdɛ cä la wee kä wut mi dɔ̱ŋ bɛ wä la̱t jɛ kä kɛn ɛmɛn nyuur rɛy naath ɛ bɛ mook naath. Kɔn ku tek wun lɛ jakä bɛ buɔ̱m. Ciek no̱o̱ŋ kɛ jɛ ala man wurä. Kɔn ciek ɛ duŋ tɛth kä lɔc mi bi lɔc wurä bɛ jakä tɛth. So mi wi̱i̱ wä no̱o̱ŋ ni ko̱r wi̱i̱ wut wi̱i̱ no̱o̱ŋ ko̱r. Ni nɛ la wä car ni ruany ti kɔn ci lat. Bɛ yi jakä bɛ yi moc kɛ ram mi dɔ̱ŋ ba guɔ̱du ba kuny ram mi dɔ̱ŋ kuäär mi ci rueydɛ mi yɛ jiɛɛk la no̱o̱ŋ kuäär mi ji̱ dit. Jɛn ku yɛn a nɛn kä kua̱r diaal tɔ̱ ko̱r diaal. So mi ci jiɛɛk ba yi jiök bi käny piny bi ram mi dɔ̱ŋ bi ben. Run wa yi kuën cieŋ mi dɔ̱ŋ ci na bi jiök ite ɛ yi ŋui̱ni cɛ ŋäc cu lo̱k ɛ ji̱n took jɛ mi ŋɔ̱ŋ ji̱ took tharɛ ji̱n. Rɛw wut ɛ jɛn ɛn wut min go̱o̱r rɛy tëkädɛ. Bi ɛ thal kuän mi gɔaa. Ŋäc yɛn ɛ te na mi cɔal basic needs ŋäc yɛn kɛ. Nɛmɛ kuän nɛmɛ kɛ bieyni. Kɛ tɔ̱ɔ̱c wut bi ɛ thal kuän. Wut bi ɛ jakä bi mi̱th kɛ wut ɛ ley ŋäc yɛn ɛ. Cɛ rɛ ni ta̱a̱ nan te yaŋ yaŋ mi kɛn mi̱th gɔaa wala jay rɛ rɛk mi baap jay rɛ läŋ niɛn kɛ tɔ̱. Ŋäc yɛn ɛ wut ɛ ley bi ɛ thal kuän bi mi̱th mi gɔaa. So mi wee mi̱th gɔaa bi gɔaa tɔ̱ɔ̱cdɛ pɛ ŋa̱c yaŋ mi riaŋ la wɛn ɛ gɔaa tɔ̱ɔ̱cdɛ ŋäc kɛ mɛn ɛ kärɛ tɛ thi̱n. But mi kɛn riaŋ cɛ wee luɔm. Ɛ jɛn ta̱a̱ tɛ wut. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn mi ciɛ ku thal kuän biɛ ku ben moc kɛ kuän war. Kɛ ɣöö jɛn ɛ basic need ŋäc yiɛ kɛ ɣöö wut ɛ puc. Cɛ dee mɛn wä ni kä päth jɔk kɛ rɛw kiɛ päth jɔk. Kui̱ ŋa̱cnɛ kä gat wä mɛn tɔɔnan kɛ ɣöö mi cɛ kɛɛr la ɣɔw la te cuŋ kɛɛliw. So mi ciek kɛ nɔmɔ ɛ basic need. Tämɛ ji̱n diri mi̱th kɛ kuɛn kä ci wee kä pakan diri math kɛ pi̱w kä ci wee cuuni. Ɛ jɛn ta̱a̱dɛ wut mi ciɛ mi̱eth mi nan ci cam ɛ energy. Bɛ yi̱ ŋo̱r bɛ wä lɔ̱ŋ kä ji̱. So ŋäcni ɛ wanɛ cɔwdu mi ciɛ mi̱eth ɛ gɔaa kɛ kuɛn mi gɔaa ram mi bi la luuc ja̱a̱li kiɛ ram mi bi ja̱a̱l nyuɔ̱ɔ̱r ɛlɛ ɛ ji̱n. Kä ram mi lur ja̱a̱l mi kenɛ ja̱a̱l mi kenɛ kɛ nyuɔ̱ɔ̱r ɛ gɔaa ci nööni kuɛn ci ben yɔr jɛ piny ki̱ni na ner ki̱ni na moc kɛ tok. So mi nyuuri cɔwdu ala ɣöö nyuuri jɛ kɛ ɣöö cɔwdu. Ŋäc yɛn ɛ tha̱a̱ŋ wuni ti ŋuan la raan diaal ko̱r ɣöö kamɛ mat kɛn gua̱a̱th kɛn ciekdɛ dee wi̱cu dee moc kɛ pa̱tan. Bi nyam mi gɔaa kɛ ɣöö ji̱n yɛn gɔaa ɣän i̱di. Kä mat yɛn gua̱a̱th in cɔwdu ci rɔ jakä ram mi bum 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 puɔ̱nyni yiëk ɛ wut ci rɔ jakä ram mi gak kiɛ ram mi tëë ta̱a̱m mi di̱i̱t. Ŋäcni ɛ ɣöö wut ɛmɔ bɛ la̱t kɛ ɣöö ɛ basic need. You need it. You don't want it, but you need it. La wee car nyam mi dɔ̱ŋ nyam mi gɔaa. Nyamɔ bɛ kulɔ la nhiamdu. Dɔ̱ŋ jɛn bɛ kulɔ te ɣöö bi ma thur bɛ lo̱ny kiɛ bɛ kulɔ te ti kɔ̱ŋ ti bi ben. So jan rɔɔdu kä cieŋ ma attractive. Ɛ cieŋ jiäk thur rɛɛdu mi wi̱i̱ rɔɔdu jakä gua̱n duaali. Moc cɔwdu kɛ mal. Moc jɛ kɛ kuɛn. Kä bi nyɔk moc kɛ basic need bia gua̱a̱th bia mat kä bi rɔɔdu ja̱ ram mi gɔaa mɛ moc jɛ kɛ tok bä cieŋ ti lɛ ti jiɛ dɔlkɛ. Bɛ lɔc cɔwdu bɛ jakä bɛ buay. So mi wi̱i̱ ti cieŋ kɛ good lɛc ŋuɔ̱n kɛ la nyin duaali ca ŋun la bi thok du bia bɛ yun bi nɛy dee wun ti kɔŋ kulɔ dol tok kɛ. Kä bɛ kän i̱ cɔwdu ci bɛ ben dol tok. Kuëë lɛ go̱o̱r kɛ ŋu pɛy ɣɔk tekɛ kui̱ ŋu kä. So cieŋ ɛ tɔ̱ ɛ kɛn cieŋ ɛ nan ɛ bi cɔwdu bi ɛ ti̱i̱t kɛ kɛ kɛn ti go̱o̱r kɛ wut wut thiak ɛ thiak. Ɛ ji̱n bi rial kä. Mɛni dääk nyam mi dee la go̱o̱r ni jɛn kiɛ nyam mi dee la ciekdu. Mɛni ɛ liŋ mɛni ni dha̱a̱r ku ka̱m raar biɛ liŋ gɔaa mi dee waŋ ku ni dha̱a̱r. Nyam mi dee la go̱o̱r ni jɛn ciaŋ ni jɛn ɛn. Guɔ nan ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ i̱ riet kui̱ jɛ puɔ̱t. Ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ i̱ luɔ̱ŋ piny ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ i̱ thieŋ ni kɛ cɛ kɛ gak guɔ ci ciaŋ cɛ ku bɛc. Nyam mi dee la go̱o̱r ni jɛn bɛ ji̱ ba̱ny piny bɛ jiɛɛn. Ko tɛɛ kɛɛl kɛ ji̱ ko gɔaa ciaŋ tɛɛ kɛɛl kɛ ji̱ ko lim ni yɛn ciɛ raan mi bia tek mi bia mac ɛ cäŋ bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ ji̱ miɛt kɛ bɛ ji̱ miɛt puɔ̱ny duëël. So bɛ rɔɔdɛ guath bɛ ji̱ ba̱ny thi̱n mi ciɛ kɛ nɔmɔ. Nɔmɔ ciaŋ nyam mi dee la go̱o̱r jɛn. Ciek ciɛ jɛn ciaŋ ɛnɔ. Rɛwdɛ ciaŋ nyam mi dee la go̱o̱r jɛn. Look at conversation. Ko yɔ mi cia tekɛ duɔl cia go̱o̱r ɣöö ji̱n ci ji̱n wut go̱o̱r ruac mi gɔaa mi bi a gi̱i̱k bi jiök nɔmɔ tuɔɔk ɛ di a lo̱k jɛ ruac mi ciek ɛnɔ. Nhɔk nɔ bia lan ni nyin tɛth kä lɔa nyin duaali. So mi ci wee wi̱i̱ kä ruac a gi̱i̱k mi ci wee go̱o̱r jɛ. So la gääk ni thok bɛ ji̱ ka̱m mur wanɛ kiɛ bɛ ji̱ bɛ päl ji̱ la wä dhɔl ji̱. Ɛ kɛl. Nyam mi dee la go̱o̱r jɛn. Cia wä lat yɛn mi tɔt cia gaat bi wi̱i̱ ni yɛn. Nɔmɔ go̱o̱r ciɛ ciɛ kɔn ciɛ kiɛ dee wi̱i̱ bɛ tɛk gaat cäŋ rɔ̱ŋ ciɛ bi wi̱i̱. Nyam mi la go̱o̱r jɛn la mal wi̱i̱ cia mi tɔt lat mal wi̱i̱ ni jɛn. So nɔmɔ jɛn ciɛ nyam mi la go̱o̱r. Nyam mi dee la ciek jɛn nɛ. Guɔ nan ci ruacnikun cikɛ dee guac. Guɔ nan cɛ tɛm mi tɔt mi ci thokdun cɛ guac kɔn na na gaat. La go̱o̱r ni ɣöö ŋɔaani bakɛ lat kɛ gua̱thkiɛn bakɛ lat kɛ päl piny bakɛ lat kɛ luth kä bɛ ji̱ liŋ. Ciaŋ nyam mi dee la ciek la go̱o̱r ni solution cɛ la go̱o̱r ni drama. La go̱o̱r ni ɣöö ti diaal bakɛ lat bikɛ tekɛ pɛkdiɛn. Nyɔk ciaŋ nyam mi dee la ciek ɛ cäŋ ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ ji̱ piɛm nyuuthɛ ji̱ mi jiääk. Ca ji̱ riet kui̱ cɛ puɔt wi̱c muɔ̱ɔ̱n ca ji̱ ba̱ny piny ca ji̱ lo̱k. A lo̱k yɛn kɛɛl a piɛm yɛn kɛɛl wi̱c muɔ̱ɔ̱n. La gak yɛn i̱ thiee wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛl a te yɛn kɛɛl. Nyam mi bi la ciek cɛ i̱ la bäny piny mi ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ bɛc kiɛ cɛ thiɛk i̱ thiɛk la go̱o̱r nɔ bia kap kɛɛl. Ɛn mɔ bɛc bɛc mɔ kiɛ mɔ thiɛk thiɛk mɔ a yɛn ja kap kɛɛl. Ɛ nyam mi ciek nɔmɔ. Ciaŋ nyam mi la go̱o̱r i̱ jɛn la nhɔk nɔ ci duɔ̱ɔ̱r kulɛ jɛ ci kulɛ succeed. Guɔ nan kul struggle ɣɔni bam ni diaal ɣɔni bam mɛ dɔ̱ŋ dee rɔ lep ji̱ ɣɔni bam mɛ dɔ̱ŋ tɛɛ mi gɔaa mi dee gɔaa kɛ ji̱. La bäny ji̱ piny guɔ kulɛ kuɛɛr kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n guɔ kulɛ ruany guɔ kulɛ cat. La bäny ji̱ piny la tɛth ni kä ruaadu. Rɛwdɛ nyɔk mi ci la busy. Nyam mi la go̱o̱r ni jɛn ciɛŋ nyam dee la go̱o̱r ɛ ci ma ciɛk mi ci la busy. La lo̱k jɛ la gak. Yok yi̱ ŋu ci la busy. Ci ma wä der kulɛ thi̱n yi̱ ŋum jak ji̱ kɛ busy kiɛ puɔ̱nydu malɛ. Nyam dee la go̱o̱r jɛn la gak ni jɛn. Nyam dee la go̱o̱r jɛn la go̱o̱r ni attention. Ni ciɛŋ ni käm ni attention ci ma wä dee wä ni jɛn kɛ wä nhiam dee kulɛ pi̱n ni ji̱. Kiɛ dee ji̱ kulɛ luäk kɛ jɛn ciaŋdu mɔ kulɛ ruany kɛ wä dɔ̱ŋ di mi gɔaa kiɛ dɔ̱ŋ dee te bam mi dee rɛ lep ji̱. La bäny ni ji̱ piny kiɛ la codɛ ni jiäku. Ciaŋ nyam la go̱o̱r. Kui̱c ɛn dɔ̱ŋ ciaŋ nyam mi dee la cieŋ ni jɛn. La luäk ni ji̱ kɛ ɣöö diri dreamdu diri achieve. Kiɛ bɛ ji̱ support kɛ ɣöö bi dreamdu bi achieve. Ɛ nyɔk la com ji̱ gua̱nan ci cuuc, gua̱nan ci thil ŋa̱th, gua̱nan ci give up, gua̱nan di ji̱n caari ji̱n wut ɣöö cɛ thil duɔ̱ɔ̱m ɛ dɔ̱ŋ. But nyam dee la ciek ni jɛn bɛ ji̱ cuŋ ŋot tɛk duɔ̱ɔ̱p, bɛ ji̱ kui̱n ruaacni ti gɔw, bɛ ji̱ moc cär ti gɔw, bɛ ji̱ luäk planning ni. Bɛ ŋot bɛ te ni duɔ̱ɔ̱m bi jek. Ɛ nyam dee la ciek nɔ. Nyam mi dee la ciek la pi̱th ŋuan kɛɛl kɛ ji̱. Cɛ ku enjoy ni result. Cɛ ku enjoy ni kuak. La go̱o̱r ɣöö di̱t kuak mi tekɛ thi̱n kɛ nyin cieŋ. Nyam mi dee la girlfriend kuak mi cɛ kɛ nɛn kɛ nyin kɛ kiɛ go̱o̱r ni tɛth lɔaac. Nyam mi dee la go̱o̱r mi cia gaak kiɛ ilɛ la luthɛ la cua ruac ni jɛn kɛ lɔcdɛ. Rɛwdɛ nyɔk la ruac ɛ jiɛk kɛ kui̱ friend ku rɛy nɛn ti kɔŋ. Bɛ wä ruac jiɛk kɛ kui̱ mäthniku nhiamdu bä. Bɛ wä ruac jiɛk kɛ kui̱ mäthniku la lat mäthniku jɔ̱ɔ̱r mäthniku jiɛkɛ. Nɔmɔ ciɛ ciɛk a nyam mi dee la go̱o̱r jɛn. Nyam mi dee la go̱o̱r mi cia tekɛ ŋa̱ŋ nɔm kiɛ cia tekɛ tɛɛr. La go̱o̱r yɛn ciaŋ ɣöö jɛ ram mi te cuɔ̱ɔ̱ŋ. La go̱o̱r yɛn ciaŋ argument bi win ni jɛ. Nyam mi dee la go̱o̱r la gaak ɛ ji̱ rɛy nath bɛ ji̱ correct rɛy nath. Nyuth ji̱ nath la ɣöö thilɛ ji̱ luɔt. Nyam ɔ nyam mi dee la go̱o̱r ciɛ nyam mi dee la ciek. Nyam mi dee la ciek jɛn ɛn. Cɛ i̱ ku correct rɛy nath. Ɛ cäŋ kä ji̱ na ka̱a̱cni ti ŋuan, lätdi na ti ŋuan ti la ka̱a̱cni la ŋot ɛ kuɛ support ni ji̱. Kɛ ɣöö guiy jɛ ɣöö ɛ ji̱n cɔwdɛ. Ɛ nyɔk ji̱n wut ɛ cäŋ ci gaak ɛ jɛ ɛ nyamɛ nyam mi dee la ciek. La doth ni duɔth ti gɔw mi nyuɔth ni ɣöö ciek ɛ ciek pa̱ny. Cɛ dee mi gaak kɛ ji̱ rɛy nath. Kä cɛ jiɛɛdu dee mi nyuɔ̱th naath. La wee ji̱ correct ni kamädun yɛn da̱a̱ rɛw ni dueelun mɛn ni gaat thilɛ kɛ ni kamdun yɛn da̱a̱ rɛw. Bɛ ji̱ wä correct ni kamdun. Nyam mi dee la go̱o̱r jɛn. Bɛ ji̱ correct rɛy naath. Bɛ ji̱ jiɔn ɔmɔ la di ɛ ka̱y. Nɛmɛ nɛnɛ tɛɛ nɛnɛ la jakä ji̱ mi yɛny yɛny. Nyam mi dee la go̱o̱r jɛn. La diɛw ni ɣöö dee yɛ kok ti diaal. Lo̱k responsibility. Nyam mi dee la ciek la cärɛ kɛ future. La com mi ji̱ kɛ ɣöö mi cɛ te yio̱w ti tɔt ti te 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 tu kiɛ kä yiëpdu dee yɛn tɔ̱w ni kɛ la wä dee yɛn kɛ rialikä bɛ i̱ luäk kɛ planning ni kɛ tik dan dee gɔaa kɛ tik dun. Nyam mi dee la ciek la nɛn ni yio̱w la wä kɛ kuak cieŋ. Nyam mi dee la go̱o̱r la nɛn ni yio̱w la wä kɛ nyin tɛth kä lɔaac te lɛ dee jan lɔcdɛ kɛ tɛth. Nyam mi dee la ciek nhɔk ji̱ gua̱a̱nan ci cuuc, gua̱a̱nan ti juey, gua̱a̱nan thilɛ ji̱ yio̱w ci la broke, gua̱a̱nan ku struggle. Nyam mi dee la ciek nhɔk ni tëëdu. Cɛ i̱ ku compare kɛ wut kɔŋ, ɛ ŋu ci ciek kɛ wut mɛ, kɛ ŋu ci ciek kɛ wut mɛ. Nyam mi dee la ciek cɛ gui̱ni lifestyle nhɔk ni tëëdu. Ɛ yɛ kua la lär mɛ. Nyam mi dee la go̱o̱r dee lɔcdu jakä tɛth. Kä nyam mi dee la ciek luäk ni yikɛ ɣöö ti ri ben ɛ la ram gɔaa. Ŋa̱cɛ dääk diɛn ɛnɔnɔ nyɛr. Kuɛ tɛ mal.